Line dekho. Line dekho. जो बात करना चाहते हैं वो बैठिए, बाकी बाहर जाइए। Taking out during the office hour, school hour. 15-20 जन को बुलाने के लिए। ठीक है, जाइए। No, but still, there are certain, I think, guidelines. The dumping should be in a far away. Now, even I have traveled to Amarpur. I saw a dumping dam here. So these are the systems and these are the procedures. So public, whether you are having any problem, हमारा जो waste dumping ground और tertiary centre बना रहे थे रूपाछड़ा में, सॉरी, मानिक देवर्मा वीसी एरिया में, उसको लेके कुछ पब्लिक ऑब्जेक्शंस आया हुआ था, तो उनसे सुनने के लिए, उनका ऑब्जेक्शंस या रीजंस या ग्रीवेंसेस जो भी सुनने के लिए आए। तो अच्छा खासा मीटिंग हुआ है, तो we will hope that there will be a resolution immediately. Oro DM bai meeting wngkha, oro wngkha Twi Thampui school o, o jaga je manwi hamya khibinani, nungra chagra khibinani, a jaga no twi. Chwng oro madam no sai khwna rwkha je oro kami amchaini borok jotono pal khe phailaikha, phai salaikha, haphano joto bisingma habliya, karon tamoni bagwi madam sao 10-15 jona je kok sana simi habna hwnwi corona ni bagwi. Chwng abono gosiwino chwng bo bai kok salaikha. Chwng nukha oro jeta dumping khainani o jaga o, o gana gini jotono kami mamang. Hwnkhe bahai khe kami kwcharo ba amo dumping khaimanai ba? Hwnkhe abo maya. Chwng madam no sakha, naidi, Indian Constitution bono swijak tongo jeta khoroksa khoroksa borok Indian je citizen, borok clean environment mana nangnai, right to fresh air borok mana nangnai, a kok rokno chwng sakha. Hwnkhe tabuk oro dumping kha kha khe chwng bahai khe nobar kaham manai ba? Hwnkhe mwnam swnam nobar no abo motom ma sukha abono ma mono kha kha khe sori hamya wng thanai. Chwng nugwi tong tongo chini Durjoynagar ai Burjungnagar o jeta aro rubber factory tabuk. A ganani kami amchai rok chai maya, thwi maya obo hai aswk mwnam wngwi mani. Tai a jaga domdomi o ta kaisa dumping. Aro bo haino borok chai maya nwng maya chwrai rok haino sob somoi rugi, kulum kwchang wngmang tongbai. Hwnkhe chwng mokol baithang chabo hai khe nugwi tong tongo. Hwnkhe chwng bahai khe o jaga khlai rwna ba? Hwnkhe chini obono request khaikha chwng madam no je obono se hachal jeta borok gana gini kami tongya, a jaga rok khibdi hinwi sakha. Hwnkhe last o madam sao borok tong jaga, hwnkhe chwng sakha jaga kwbangma tong jaga phunuk rwkha aro khibdi hinwi sakha. Hwnkhe obo to intentionally je chini borok area o obo hai khe khibna bagwi borok chaitogwi tongo hinwi chwng discussion khailaikha. Hwnkhe sao jeta forest department rok naikha ako khani. Forest department rok public bo hearing khaiya kho, kunu borok no consent bo naiya kho. Hwnkhe tini se puila madam jokhon toro objection rwma bagwi se madam bai tini chwng time rwlai, date rwlai chwng tini oro kok salai phi. Hwnkhe kaham khe no khna kha bo, chwng sakha tamo tamo khoti wngman, nobar hamya wngnai, twi hamya wngnai, ha tola twi twi thangmani abo hamya wngnai, hwnkhe tei plus chini wngkha gana gini je tongmani aborok hamya wngnai, aborok chwng pura poriskar kheno chwng salaikha. Sama yagulo madam khnakha, khnamani yagulo bo tabuk tamo decision abo chwng saimaya. Hwnkhe tini oro chwng nukha, forest department rok borokno false report rwo, jeta oro wngkha gana gini kami kwrwi, omo kunu nosto wngglak, kunu mwnam swnam wngglak hwnwi. Hwnkhe chwng oro bortoman chwng nugwi tongo, a ganani kamini bororok tini madam no saka, phainai phira nogo nwng twi da nwng ma phaino hwnwi. Karon chwng kuani twi nwngo. Tai a gana o tongo, nwng mai de chai ma phaino, ani nogo tabuk practically nwng phainai phini hwnkhe se nwng bujinai hwnwi bono kamini borok bo sai khwna rwkha. Ulo madam khwnakha, hwnkhe amo tabuk borok tamo decision nano chwng saimaya. Haiphano kami chukti miliwi chwng saka, chwng oro dumping khlai riya. Chwng dumping ni against ya, nwng khlai di, kintu hachalo thang khai di, kami amchai je tongma jaga ta khai di. Abono kaisa chini oro public ni klai, krai, kintu borok waisa phano public rok bai hearing khaiya kho. Hwnkhe madam khe saka, DM khe saka, wngkha hwnwi, 2016 ni simi. Borok wngkha ba wngya. O je tamo public representative hwnwi tongphu. Hwnkhe aborok ba rajniti je khainai borok, aborok simi se hwnwi soi ri rohoro, khai rohoro. Hwnkhe abo bai da borokni jeta krai no borok sai manba. Hwnkhe aborokno madam no kaham khe sai khwna rwkha. Tai chwng obo saka, free prior informed consent nangnai hwnwi. Karon chwng tini obono bo saka, baksa officer rok threaten rwo, nono arrest khainai, nini bagwi case khainai, aborok hai khainai hwnwi borok saka. Hwnkhe abo bo chwng tini sai khwna rwkha, jeta obo hai khe borok warning rwo, threatening khai chini borokno sikri sokro khai. Hwnkhe jekunu kaisa project khaina thangkha khe, aro public hearing na nango. Aroni tam tam khoti no bo wngna nango, impact tam wngnai, bono air pollution kuno wngkha clearance no tong, abo phunuk hwnkhe abo phunuk maya, environment clearance tong hwnkhe abo phunuk hwnkhe abo phunuk maya, biodiversity clearance to tong hwnkhe abo phunuk maya, hwnkhe socio impact assessment abo to tong hwnkhe abo bo phunuk maya, hwnkhe abo bahai khe wngnai ba, aboni bagwi chwng saka proper procedure no maintain khai khlai di, khlaimai yagulo public rok bai public hearing khai di, borok gosi khe se borok khainani. Hwnkhe tabuk borok gosiya, hwnkhe chwng jaga bo phunuk rwkha, aro khlai di hwnwi, hwnkhe borok abo khlai. DM madam ki koise? DM madam obono sai kwlang, thik ase, no grievance chwng khna kha kha, chwng uansuknai, tamo khlai man, abo hai khe sai thangkha. Aswkno kok. আপনার নাম আর designation? Ani mung Anthony Debbarma, ang advocate, High Court o practice khai tongo.